Governu lansa ona unidade misaun kombate stabbing ne'ebé sei hahú hala'o nia misaun oinsá atu kombate malnutrisaun iha Timor-Leste. Agora governu halo, mas depois lalais pasa dekretu-lei ida kona-ba, regula kona-ba substituisaun feminina. Tanba importante tebes atu redús tantu, mak iha sira fó susu. Labele halai ba susu de'it fórmula sira, tanba susu de'it fórmula sira la iha nutrisaun, ne'e. Buat boot ida para, dala barak mak similar de'it, la iha valór nutritivu. No mós governu hadi'a kondisaun sira ba iha bolsa da mãe sira. No aumenta osan ba iha merenda eskolár. I aumenta mós, semana oin governu sei diskusaun, desizaun kona-ba entidade edukasaun pré-eskolár. Entaun, i governu sei diskusaun atu finaliza hela dekretu-lei ba fortifikasaun ba ai-han nian. Ida-ne'e hanesan buat sira importante governu halo tiha ona, sei kontinua halo. Governu ba tiha ne'e aumenta dezde empréstimu ba investimentu setór ne'e. Dezde inteligénsia katak presiza investimentu boot. Entaun, mós presiza atu mobiliza rekursus, apoiu esternu sira para atu bele atinje ita-nia target ba iha redusaun númeru.